dziś róże ukraińcone, Legion Maryi i Parafia zebrana. Dziękuję Ci za te 4 lata posługi w naszej parafii Kapłana. Dziś odchodzisz do innej parafii. Przyszliśmy na tą uroczystość mszy świętej, aby podziękować za tak dobrego, wolnego kapłana. Podczas mszy świętej modlicie się oczymy i dobremu Bogu za Ciebie, księże, dziękujemy. Pełniąc posługę kapłaństwo w naszej parafii, zasłużyłeś, drogi księże, na szacunek i wielkie uznanie. Jesteś wzorem skromności i szlachetności, do wszystkich pełen wojenności. Dziękuję Ci, Legion Maryi, za to, że byłeś, za modlitwy, za Twe serce oddane Legionu Maryi. Dziękujemy Ci za tak piękne treści kazania, nauczania, za bezustanną modlitwę wnoszoną do Pana. Błogosławiony niech będzie Ojciec, który tak dobrego, pogrywego kapłana Kościołowi dał. Niech będzie Bóg, że Cię przy życiu zakochał i pozwolił, byś chociaż na krótki czas te 4 lata w naszej parafii pracował. Księże Tomaszu, jesteś kapłan Kościoła modlitwy i śpiewów i dla ludzi. Podążamy za Tobą starsi, młodzież i dzieci. Boś nam drogę wskazywał i przykładem świecił. Zawsze cichy, pokorny, skromny, gotowy na każde wyzwanie. Lecz w tej skromności jest Twoja wielkość, nasz drogi, kochany kapłanie. To prawda, że pokory mówi przybija, bo Twoja pokora wszystkie serce podbiła. Księże Tomaszu, wielkie pustki pozostaną po wikariuszu kapłanie i niejedna łza z oczu nam popłynie. Zasłużyłeś w naszej parafii na wielkie uznanie, a na dalszą drogę kapłaństwa błogosław, Panie. My już tego nie zmienimy, że się z Tobą rozstać musimy, bo taka jest kapłańska droga, że trzeba iść, gdzie woła o Boga. Przyjmij te skromne słowa wypowiedziane jako nasze serdeczne podziękowanie na dalsze kapłańskie życia w niej. Niech Bóg hojną ręką błogosławi Cię w dalszej posłudze kapłańskiej w nowej parafii. Życzą róże różańcowe, Legion Maryi i Palafiany. Szczęść Boże. Dziękujemy, że był ksiądz z nami, że był naszym kierownikiem duchowym, tak pięknie głosił naszą alokucję. To wszystko serdecznie i gorąco dziękuję. No, zapraszam, dziękuję Państwa. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Dzień.